Uas nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua tus nyob thoob plaws rau qab ntuj dub no yom. Xws li hnub no yom, kuj yog zoo caij zoo nyoog thiab zoo sij hawm tshaj plaws uas yog nyob rau khi nam ntawm no na, yuav tham raws li tus tij laug Hmoob Pham Vej yom. Nws yog xeem Hmoob Yaj na, tus tij laug Hmoob Pham Vej na mas nws tsis yog Hmoob Hmoob no, nws yog Hmoob Yaj yom. Ces kuv kuj sawv cev ntawm uas tus tij laug Hmoob Pham Vej yom, ces nws kuj tau xa qhov nyiaj los kom kuv yuav kom tau 15 lab npias coj los mov rau nkawd khub txij nkawm uas tshiab npaum nkaus li ib tug uas dab tsi li lawm thiab lauj. Tab sis txawm cas txij peem ces wb yuav muab tham rau cov phooj cov ywg hais tias hnub no ces wb yuav npias tuaj txog rau nkawd na, ces cob kiag nkawd tes los, ces lawm hnub na, nej cov phooj cov ywg ho tsis txhob tshov zaj ntawg nraus hais tias ua yog li ntawd qhov nyiaj ntawd rau qhov twg thiab ua cas ho tsis pom cob rau neeb nkawd yom. No na, ces yog li ntawd ces hnub no ces wb cob kiag los. No ces qhov no ces yog wb muab coj los mus ua piv txwv xwb na, tiam sis pawg npias wb yeej, puas tas wb yuav maum tsheb thauj los tso no na. Ces qhov no ces yog mauj raws li uas hib kuv pab pis li los yog mauj raws li uas kev cai dib choj yom. Ces yog li ntawd ces Nkauj Ntsuab koj yog tus thev mas sab ces tham. Ua tij laug Pham Vej na, kuv ua Nkauj Ntsuab kuj sawv cev koj nab thib thiaj li nyob teb chaws Nplog no yom. Koj cov nyiaj kuj ya plaws Meskas teb los txog teb chaws Nplog no yom, yooj yim tshaj plaws. Ces uas kuj mus rho tau nag hmo tav su lawm ces hnub no kuj mus xev rau tom hab khum txuj npias tau 15 lees, raws li koj ua tij txoj kev xav thiab lub hom phiaj kaj ntshaw. Ces kuv niam ntxawm los kuv kuj coj tuaj mauj rau txiv neeb thiab ntxawm neeb nkawd rau hnub no lawm, hnub no yog hnub vas thib 1 lub 8 hli ntuj. Ces muab tham rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib nej tab nrog sawv daws txhua tus uas pab txhawb nqa wb thiab. Tsis tas li ntawd los ua tsaug ntau rau tus nej tab tom nkag los saib wb tam sim no, ua tsaug ntau, thov kom nej ntsib txoj kev rov qab nyob zoo nrog rau txij nkawm txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau. Mauj tag koj mam tham, mauj tag koj mam tham koj ntij tug. Neb nyob twg tau koj mam nqa los me na, neb yog nom xwb tam no, ib xub twg lawm pem cov koob pem wb mam nqa txhab pem. Ua txiv neeb ntxawm neeb na, mauj ib co ne, neb yog tij laug nqa. Thaij tes duab na, thaij tes duab tham na. Zoo siab na, cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom, hnub no ces tij laug Pham Vej kuj muab nyoob hoom thauj npias los poob nthav teb chaws Nplog yom, ces kuj los muaj tus ob xwm ntawd thiab cov phooj ywg siab zoo ntawd kom coj tuaj muaj rau wb ces cov npias tuaj txog yom. Cov npias no mas yog los teb chaws Amelikas los na. Qab tshaj plaws os, qab tshaj plaws li ib pliag peb haus sib qab cas na, npias Amelikas na. Ces zoo siab tshaj plaws na, kuj ua tsaug ntau rau tus tij laug Pham Vej na yom. Ua tsaug rau niam tij neb, neb ho tseem muaj siab dawb siab zoo li hais tias neb tseem muab nyiaj los yuav tau 15 lees npias no, ces kuj yog raug nyiaj ntau kawg nkaus li na. Ces los txog kuv los tij laug thiab niam tij, kuv los kuj tsis muab tham ntau thiab ces kuj ua neb tsaug thiab thov kom neb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv dab tsi los kom tau dab tsi thiab kom muaj lub dag zog loj, kom Vajtswv tuaj foom koob hmoov rau neb thiab foom koob hmoov rau txhua txhua tus tuaj koom neb thiab los koom peb sawv daws yom, koom kuv li tias koom cov phooj ywg nyob rau saum huab saum cua no, kom peb txhua leej txhua tus no ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws tias foom lus zoo yom, foom ib lo lus zoo rau tij laug Pham Vej thiab sab txoj hauv los tau, sab neb rau. Xa nyab tshiab nqa npias ntev no. Cov me nyuam, kom koj tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Tsav tsheb mus ub mus no los kom ncaj mus mus dawb mus zoo os tij laug thiab kwv tij, ua tsaug ntau. Neb ces los txog kuv lawm tej zaum ib pliag no ces peb muab qhib haus na. Peb muab qhib haus ces zoo siab tshaj plaws na. Kuv hais no rau cov phooj ywg thiab los cov niam cov txiv yom. Yog leej twg pom tij laug Pham Vej muab cov npias no rau kuv lawm, nej tsis txhob nrauj poj niam li kuv na, tsam ib ntsis ces lwm hnub tij laug Pham Vej tsis tab nej. Pom no ntau no mas cov haj yam muaj siab na ho. Sib sib hlub xwb os. thiab. Ces pab 15 leej npias no rau kuv mas peb muab haus, yuav haus ua txoj kev sib hlub na yom. Ces yuav tsis pub yim tij laug Pha La Vej cov npias no no na. Ces kom peb ib tug ib tug noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau los xum li xum tus yeej paub yom. Kuj ua tsaug ntau ntau thiab los yog tias Nkauj Ntsuab sawv daws yom. Ces neb los kuv twb tsis tau lo lus tso lub siab thiab. Wb lam tuaj thiab tab sis wb pab tsis tau los wb kuj, wb thov tuaj noj thiab tuaj haus na. Wb thov tuaj nrog haus thiab yom. Ua tsaug ntau rau, hais rau saum huab saum cua, ua tsaug ntau rau thiab txhua txhua tus tuaj koom kuv yom, kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom. Yog tias kuv mus hais ntawm txhua txhua tus tuaj koom kuv thiab na yom, kom peb txhua txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Tsis hnyav, tsis hnyav li mas muab txawb no yom. Tuaj niam mos ab mus hlob mas nqa ib hnub twb nqa laib. Yog nqa laib mas thiaj li nqa tau txiv neb nyob. Ces ua qhov no ces kuv yuav muab hais tias kuv yog ua neej txom nyem tuaj qab tsag thiab yom. Muab hais los ces lam yog ua nyob saum huab cua ces nej tsuas yog lam ua hnov lub koob lub npe xwb tab sis tus neeg tiag ces ua twb ua tsis nrov tsis khib tsis qab ntses na yom. Ces ua ntawm kuv no ces kuv yog tij laug Pha La Vej yog tus pab uas ntau dhau ces kuv ho ua zoo siab dhau no ces kuv tsis muaj dab tsi li kuv pab daim pam no rau uas nkawd ob tug kwv coj mus vov thawj hmo kom tau ib tug me tub na. Hais no na, tau ib tug me tub. Kuv yog phauj mas kuv hais mas tau ib tug me tub xwb, tab tag hmo vov daim pam rau mas tau tub xwb xwb na. Es neb twb muaj peb tug ntxhais ces tau ib tug tub ntxiv ces ib tsam na, ib tsam lawv tsis vov daim koj na. Niam Maiv Xis los lawv peb tug ntxhais ces muaj no tus ko vov ib tsam koj yeej vov kom lawv ib tug tub na. Tag nrho yog cov poj niam nruab nrog los thiab tus no yog tus no phim tshaj plaws na. Mas kuv yeej xav tias nyob ib tug no tus ob tug no xwb na. Mas tus no mas peb ua kwv ua tij mas peb tsis pub rau li lawm na. Tsis ncauj os, kuv tus no kuv hlub hlub kuv tsis ncauj os. Koj puas hlub kuv mas? Hlub ces txhob sib ncauj na. Yog tsis haum thiab ces kawg tuag xwb tsis ua li nyob li na kuv hais. Ua tsaug ntau na. Phooj ywg sib zoo tias, neb tseem muab pam los rau wb thiab. Neb cov muaj ib leeg ib hwb ib leeg ib txwm los txog nrog na. Leej twg tsis haus ces nqa mus tsev na. Ces tij laug, peb muab haus los, nej nyob deb deb ces neb muab los ces peb haus tseg nej, haus tseg cov niam cov txiv thiab. Peb twb tsis tau ab li, ib thib ntxiv ib thib ntxiv ua kom tag na. Ua coj no. Niam hlob, niam hlob ib pas tso. Niam hlob, niam hlob tso. Tso. Niam kiag ib pas. Sib phim kiag. Phim kiag. Tus niam ne. Ze tag npaum nej. Cov nyob tod thiab caum nws ntag lauj. Cov nyob tom no es koj. Qab zib tiag li os.